Aŋor nu da edolite namba kec 27, olomunitos do North Division ko Kumi Municipality, orasi da nu imonoete nepe keda aibajanar ogurupun luko Kouba Indigenous Women's Group, nepe keda Aitiji Bakor Survivors Group lo da ejai Omolokonyo, ŋes da adumutu agaŋat na da imilionin nepetai 4 nepe keda amerekekin kanu da aikeun Aitiji Bakor okalia kec. Amerekekin nepe keda isirigin ŋes da elomunit kama da ejai apaperi kec, na da epot da kes emaikis ba aminat orai da amusugut na da elomunit o UK, ŋes da ebu ijukak kes agaŋat na akaulo na kes amaikin epone lo da eninikara aijar kotoma okalia. Ogurup kosi alo, idumut sa apaperu na elomunit o UK. Apapero kosi ŋin na elomunit o UK, abu obu na ipejokin aŋor nu, ipejok aŋor nu, kosodi aiŋit aŋor nu, ebe inyo be ekotos kesi adumuni, ekotos kesi adumuni aitutuoro, ekotos kesi adumuni amerekekini, do eporete kesi aipit, tetere amerekekin ŋun euriarosi, kosodi bobo, ekotos kesi adumuni aitutuoro akiro nu ikamutosi aidonyo, anu aiyatutor eriagu lo ejai toma okalia kec. Idau sa amaikin ŋes akiro ŋun, abu ŋes olimu ebe eboŋori ŋesi. Aboŋor na abu ŋes oboŋo, abu opedo agwelakin aŋin iberu otoma ogurup alo amerekekin aarei. Mary Teddy Amulen, na da erai chairperson na Aitiji Bakor Survivors Group, ediope otoma ogurupun lo da aŋor nu da ajaas toma akiro nu da amumu otoma okalia kec, kosodi adukun egurup lo aimon, ŋes da ebala ebe apone agaŋat kwana na, ŋes da elosi aikeun ejautene lo da aŋor otoma okalia kec. Eŋarak atukot na aŋor nu, naarai kwana apedoros kesi da asom businesses, monoete lukonokinos, do da epedoto kwana kesi da asom small businesses okalia kec, epedoto sa aiŋarakit kec idwe aitosiom, idwe lu ipesur keda lu sapada. Kwape ne ijai so nepetai kede ikapun idolite emilion 1 kede isirigin 500,000, ŋesi ejaas oriago kosi. Alosikinet kec ibajanari so keda ainyakun nu gurupu. Ace kotoma aŋor kesi da iyalamasi noi kanu da agaŋat kana, ido da ecamunitos obalasi da ebe, kope kwana adigan kes, kes da adautu auriar. Eŋarak atukot na so cut, ida adieku so toma atiokisio ace nu epu nu arudakintos so. Apolo so amumu okalia, konye eŋarak sio. Do bo amamete so kadi iboro lu apedorete aiŋarakite sio kwape aŋor okalia kosi. Konye ageun esisianakin sa atukot na, pedorete kwana sa ace kira aswam. Pedorete sa aimon, pedorete so kwana abere ebukonokin ikapun, pedorete sio aidar kosi kalia. Oponi korakinai sa ameren, nu iteso bon ebe, emuni aŋaren kosi kalia acaun. Etupakini ikapun lu enuso lolo lu anu asom ebusiness. Ipedori sa aiŋarakin kosi kalia, aitosiom idwe, agel iboro lu ikamutos ekalia, etabono, sabunyu, so etupakini, irikosi uta aimedoŋar, apotu bo acalan lo sa aimedoŋ do, ipedori sa aigaŋakin kosi kalia ejok. Aŋor nu ipu kope kwana ŋes da ebala ebe eraas nu ailokinoc toma akirosin nu da aimon nepe keda aibajanar ogurupun lu da ipu. Ne da ecamunitere ebe nu ipu kakesi ŋes da eut ejautene kes aitam aikeun toma akiro nu da aimono. Konye bobo ace ŋes da ebala ebe esalakinitos ewawatos omamei da agedaun na da ejaatar kesi toma kec. Kanuka TV East, Martin Opolot, ko Kumi District.